Di hamo kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hata ni debata, jumolo mahita martangiang. Asini roha ma di hamu dohok dame nasian debata mata, dohok nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadarion dibuat do sian buku renungan wasiat, dohot judul Tarsis Manang Niniwe. Maruja hamai sian hatani debata di Jona Bidusada ayat sada 117. Dohot pangodol hononna siat Jona Bidusada ayat 2 1 ayat 3b songonoma di doktisi. Berhak maho lau tuniwe huta naboloni jala martiting dopak hutai ainu ngapola mangaung hajahaton nasida sahatu joloku. Jadi borhat masih Jona lahoma porus tu Tarsis maradopon Jahoba. Di hamua kadongan integritas lapatanna mamilit jala mangulahon nadenggan. Dada holam mangulahon namura manang naneang. Integritas patuduhon kualitas ni sasahalak. Sahalak na berintegritas say diulado nadenggan. Nang swadong na maparohahon ibana manang mamata-matay. Berintegritas lapatan na sadalan haporsyaon dohot pangulaon. Di Jona Bidusada takas taida si Jona. Di Jo jala disuruh debata asabor hatu niniwe. Alay majuay bana jala maporus tu Tarsis. Huta ni halak si pelebigu na maralo tulomo ni rohani debata. Omana ni do na integritas dia dopan ni debata. Di boto si Jona do na sitong alay dipilih tibana na hobar to rohana sambing. Integritas macarikot aladang si dabohi debata alay si ida rohado. Dada holan ulaon na ni ida ni si malolong sabing. Alay saha do turoha parbagasan. Molo swadong integritas, gabe murado tartait roha, laho mamilit Tarsis. Inganan na idaon sonang, alay laus ido mabain daw hita siya debata. Manggabusi panggorani roha, jala parohom mara tuaka na humaliang. Integritas dang taringot, ngulu na sikop, alay taringot hauduhon dohot hasatiaon mangulahon lomoni rohani debata. Ujung namuba do rohani si Jona gabe mangulahon ulaon parsuruon tu niniwe. Marhite hamubaon nai gabe malua ma sada bangso. Dia kadongan bohado nang hita. Dia do si pilitota Tarsis do manang niniwe. Integritas do manang roha-roha tasabing. Tapi lima integritas ala ido na hinalomohon ni debata songoninang didongan humaliak kita. Amen. Martangiang mahita. Upuji hami mahuali Tuhan ala nidenggan ni basam na mamakulingi hami marhite-hite hatam. Asaga bihalak na berintegritas yang memiliki jati diri, asa sikop ngulu nami di adopamu. Atong togu-togu iring-iring mahami di pardalanan di ngulu namion. Jala hatami paurat tonomu, turo hati-hati nang pikiran nami. Asa say iya le Tuhan, napatongon dalan sidalanan nami na hobar tulomo ni roham. Mauliate marohan nami diho, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe, jala bagi hotua kadongan ala marhite na dohot dohita mangurupi ulau marbarita na ulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata ma mangaramoti hita. Horas